Dongkamukam Waisong Pathu aklam along Orunodoi 2.0 keron pon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Pathu aklam along keduk kelak arat atum aphan akejoi pen Orunodoi 2.0 keron pon amei padopon. Bangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, DC Krishna Barua lapen Team Karbi Anglong atum tame chetokdun rinti. Orunodoi scheme lake chiklo ejon pen 250 longverpo. Athe labangso aputhak Parliament along sitame pachun pon-etlo. Sonsi Orunodoi 2.0 kelongdunde kedo-an atum sitame long pon-etji puta lamchak chechak pon. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kepangdak pon ateng ke Orunodoi, ration card, Ayushman Bharat heihui sitame BJP aparty kevang pen ke akejoi pensi kepi pon saide. Kedamtang arat chari asong Congress pen kepi pon IAY ahemso sitame pi puvoiphit sita kepatang ponpe si ke-ong. Bonsitame non puthot BJP nangcharilo pu pen PMAY-G ahemso kepi pon an sitame tang pon laplo pusi than pachini pon. Satgaon pen Digonto Terang nangkepale abirta, Malong News. Lamangse, alangtum neli puji abang APHLC atum aphanta ington nangpo kachubai abang. Rat aphan kapamanghu je Himanta Biswa Sarma ahem asor aphan longle chiri suri si kepi pu. Alangtum amethang political party ale kelongji aphansi alanglitum rat aphan lahai kethan tap. Nangtum chinilo laso party ke nangtum kethan tap aparty angse. Case pilo isi ta haihe. Kethan tap si hard truth pupo English pen pulo. Je paragraph 2 pen sub paragraph alam sa thanpo, clause 8 alam thanthe. Paragraph 20 alam thanpo, clause 8 alam thanthe. Lapen ke paragraph 2 pen sub paragraph alam thanpo, article 163 alam thanthe. Lasi latum abang ke kachubai alam angse, mantun ke re-election pupo, re-election dovekji, mantun ke ako puthupo, Dongkamukam circle tame pu kampur pondet, mantun ke dak Phuloni revenue circle tame Nagaon pondet, mantun ke lake Diphu circle tame, Siloni circle tame Golaghat pondet, lason kachubai asai angdengsi rat aphan kapamanghuji aphansi keklem angse. Lapen sir, pini nanglitum la Orunodoi scheme keron la atok anu kelongle atum an aphansi lahai kapelongji aphan ako netum chingvai ponbomlo, Chief Minister pen chingvai ponbomlo. Lasi lason kapachubai asai angdeng ke keklemkledetji aphansi neli APHLC asong aphanta choningri. Kapo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.